Nabi kita itu apabila diminta sesuatu, sidin kada mau kada, pasti diberiakan sidin. Nah, ada sahabat, ya kalo, melihat kambing di antara dua gunung. Hibak, berapa anu kan jumlahnya tuh di antara sasala gunung, dua gunung tuh. Betakun ai lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, tuh kambing siapa?" "Kambingku," jar Nabi. "Nah, kubariakan," jar Nabi, "lawan ikam." Ayu tuh handak, handak banar masih kitanya. "Kubariakan," jar Nabi. Nah, itu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa nawwir basairana bi anwari irfani wal yaqin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa adaman naf'a bi ulumihi wa bi jami ulumi masyayikhina fid daraini, amin. Faslun, wa alaika bil iksar minas sadaqati wa bit tasadduqi alal arhamil muhtajin wa ahlil khairil muqillin khususan. Fa inna sadaqata tazku wa yazidu sawabuhu wa yazidu sawabuha bi wad'iha fi misli hadhil mawadi'i. Faslun, wa alaika bitasadduqi bima tuhibbu wa bima ya'izzu alaika litanalal birra. Qala Allahu ta'ala, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa bil itsari ala nafsik indal hajat litasira minal muflihin. Wa bil israri bis sadaqah, fa inna sadaqata sirri tudfi'u ghadabar rabbi. Wa tuda'afu ala sadaqatil alaniyati bi sab'ina di'fan. Wa taslamu min tatarruqir riya al mufsidi lil a'mal. Wa la tada' an tatasaddaqa kulla yaumin bi syai'in wa in qalla. Wa bakir bihi fa innal balaya la yatakhattas sadaqata. Semuanya ulang ya. Halaman 123. Ya. Qala al-muallif, memperbanyak sedekah. Nah, jadi semalam sedekah wajib, zakat, ada sedekah biasa, sedekah sunat ngarannya. Kita disuruh jua memperbanyak sedekah sunat. Hendaknya engkau memperbanyak bersedekah, termasuk juga bagi sanak kerabat yang membutuhkan. Nah, jadi artinya, ya kita, keluarga kita nang dekat, nah, itu nang diutamakan kalau sedekah nang sunat ini. Dan orang-orang dari keluarga baik-baik yang berkekurangan pada khususnya. Nah, kemudian, ya, orang-orang nang baik, ya kita taat lawan Allah Ta'ala, nang fakir, nang berkekurangan, itu khususnya, itu bagus banar kita maunjuk sadakah ka situ. Sabab setiap sedekah selalu tumbuh dan bertambah pahalanya apabila diletakkan di tempat-tempat yang tepat seperti ini. Nah, jadi kalau kita maandak sadakah tadi, ya Allah, kita unjuk misalnya lawan urang nang baik. Nah, itu nang menerima pun inya pasti digunakannya untuk kebaikan jua. Jadi otomatis kita nang pamulaan nang mambari ini, nah, bertambah pulang pahala. Ya Allah. Nah, jadi unjuk sadakah tadi lawan urang beberang haja misalnya, nah, itu parangannya kajinya misalnya, ya Allah. Nah, pada bertambah pahalanya. Nah, ini sadakahi, nah, ini tukarakan ka buku, ka kitab, bahkan disadakahakannya pulang. Nah, ini tuh bagus banar. Bersedekahlah dengan harta yang engkau cintai. Nah, jadi lamun kawa pulang nang paling bagus. Nah, ini berat, ya Allah. Nah. Dan merasa sayang mengeluarkannya, supaya dengan begitu engkau benar-benar termasuk orang yang melakukan kebaktian. Jadi orang yang mencapai kesempurnaan gitu. Jadi lamun kawa nang disadakahan tadi nang bagus. Ya kaya ibarat makanan tu nang panas masih ya Allah nang baik. Nah, karena hakikatnya nang kita bariakan tu itu kambalinya lawan kita jua. Nah, bila nang baik diunjuk, nah itu kambalinya kepada kita seperti itulah. Nah, ya kaya ibarat bilungka tu nang bagus, ya Allah. Jangan nang tikut. Nah, atau misalnya maatari orang di kampung batisnya, ya Allah. Nah, atau napa lagi gulunya. Nah, kambalinya pulang ke situ kepada kita. Apa nang kita unjuk itu kambalinya kepada kita. Itu lamun kawa. Nah, kita nang mangaluarakan. Nang kita tuh katuju, perasaan kita tuh masih bagus. Kalau ibarat makanan tuh kita nyaman jua, handak jua. Kemudian kalau kita pulang manukarakan misalnya atau berlebihan kita bariakan, nah itu benar-benar pahalanya. Kita tuh nyaman jua. Nah, kita misalnya katuju, napa masih kita makanan bakso aja kan nih, nah, panasnya. Nah, doi kawan tadi. Nah, kira-kira lambat mambuai, bisa banyak menyasahi. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Artinya, kamu sekali-kali tidak akan sampai kepada kebaktian yang sempurna sebelum kamu menafkahkan sebahagian dari harta yang kamu cintai. Jadi, yang paling pemurah manusia itu adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, fama su'ila, nah, fala yaqulu la. Nabi kita itu apabila diminta sesuatu, sidin kada mau kada, pasti diberiakan sidin. Nah, ada sahabat, ya Allah, melihat kambing di antara dua gunung. Hibak, berapa anu jumlahnya tuh di antara sasala gunung, dua gunung tuh. Betakun lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, tuh kambing siapa?" "Kambing ku," jar Nabi. "Nah, aku bariakan," jar Nabi, "lawan ikam." Ayo tuh handak, handak banar masih kitanya. "Aku bariakan," jar Nabi. Nah, itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih kencang dari, lebih deras daripada angin yang bertiup deras pemurahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kada kawa nang kaya itu menuruti, habis modal, ya kalo. Jadi kita kaya keran. Nah, jadi ada dibuka, ada sapalih dibariakan, sapalih dimakan. Nah, paling gasan, nah, simpani. Ada haja tuh. Jangan kada titik banar kerannya. Ya kalo. Itu tanda orang wali itu ya kalo, di antaranya manyadakah, pemurah. Nah, jadi lakas banar orang tu jadi wali, nah, pemurah lawan kada pemarah. Ngalih banar lah kaya ini. Biar kada betetahajudan. Ya kalo. Nah, amalannya napa? Pemurah lawan kada pemarah. Nah, itu makanya orang-orang nang hebat, nah, orang-orang nang mulia, nah, pastinya kaya itu. Ya kalo. Kita mendangari kisah-kisah bubuhannya tu, nah, mudahan jua dapat barakahnya jua, kawa, ya kalo. Hendaknya engkau juga selalu mendahulukan kepentingan orang lain daripada kepentingan diri engkau sendiri, agar engkau tergolong orang-orang yang beruntung. Nah, itu. Jadi lamun kawa nang kaya itu ujar sidin. Saurang parlu, nah, tapi urang lain mamarluakan, hakun haja bakalah. Itu bubuhan sahabat Nabi. Wa yu'tsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka hakun haja baalah lawan diri saurang, ya kalo, asal urang lain terpenuhi, terlayani begitu. Itu sahabat-sahabat Nabi. Padahal saurang parlu jua. Nah, itu kan kisahnya. Kita mungkin bisa mendengar sudah kisahnya. Nah, Sayyidina Ali, ya kalo, lawan Siti Fatimah di rumah Sayyidina Ali. Di situ ada jua Sayyidina Haris. Ada jua anak Sayyidina Ali, cucunya Rasulullah, Sayyidina Hasan dan Husain. Nah, jadi Siti Fatimah ni jar kita bapadah nih lawan Sayyidina Ali. Nah, lakinya kan. Artinya kita nih berapa hari sudah kada makan. Apa nang dipamasak bahasa kitanya, baras kadada, iwak kadada, iwak karing kadada. Nah, jar Sayyidina Ali, napa nang ada? Nah, jadi ujar Siti Fatimah, nang ada hingganya, nah, salindang tapih banar ai ada. Cuba pang gagawaian pian bawa. Nah, tapih tadi artinya ka pasar situ nah. Kalau pina ada nang kapingin dibawa ka pambelijaan situ, ka mana ngarannya, karundingan situ. Nah, jual tapih tadi berapa? 6 dirham. Nah, kalau pina ada nang kapingin, nah, kita kada nang dipamasak nih, kada kawa manukar baras bahasa kitanya, manukar makanan. Nah, disuruh Sayyidina Ali manjual tapih tadi, harganya 6 dirham. Nah, dibawa tulak oleh Sayyidina Ali tapih tadi, ringkasnya ujar kita, dijual tapih tadi berapa? 6 dirham. Nah, berapa tuh 6 dirham? Nah, imbah sudah baulih duit Sayyidina Ali, nah, tiba-tiba ujar kita ada di jalan, di tangah jalan urang handak meminta-minta lawan Sayyidina Ali. Artinya ulun ni beberapa hari jua kada makan nih. Ulun parlu ongkos nih, hakun pian mambari duit lawan ulun. Nah, maka Sayyidina Ali tadi sama ham jua, kada ada nang dimakan-makan jua. Nah, dipikirakan oleh Sayyidina Ali. Nah, ngaran sahabat tu nya tadi sifat-sifat mereka hakun haja bakalah jar kita asal urang lain nang nyaman. Nah, itu sahabat Nabi. Ayu ha, ujar Sayyidina Ali, nah, ni 6 dirham kubariakan lawan ikam. Nah, padahal napa tadi yo? Cagaran 6 dirham tadi gasan batutukar. Ya lah, gasan batukar nang bubuhan minyak lala, bubuhan baras, gasan nang dipamasak ka rumah. Nah, cuma karena Sayyidina Ali ni jar kita ikhlas bujur-bujur, diunjuk tadi 6 dirham. Nah, diberiakan 6 dirham, kadada lagi baisi, sama-sama duit kadada lagi. Nah. Lalu ujar kita di tangah perjalanan Sayyidina Ali handak bulik. Lalu di situ Sayyidina Ali ada batamuan seseorang. Nah, urang tadi ujar kita membawa unta nang saling bungasan untanya. Manawarakan lawan Sayyidina Ali. Nah, ujar napa? Ujar urang tadi, kapinginan pian artinya manukari unta ulun ni nah. Maka Sayyidina Ali ni malihat unta tadi bagus banar, bungas banar untanya, kapingin ai. Nah, berapa ujar Sayyidina Ali? Nah, ujar napa? Ujar urang tadi haraganya 100 dirham. Nah, aku ni ujar Sayyidina Ali handak haja pang manukari, cuma duit kadada lagi. 6 dirham tadi udah disadakahakan. Haraganya 100 dirham. Paai bahasa kitanya. Nah, jadi ujar nang manjuali tadi, aku hakun haja manjuali lawan pian nah, dihutangi haja. Nah, ya kalo, biar haja artinya pian manukari unta ni bahutang 100 dirham. Nah, kayapa? Akur kada? Oh, ujar Sayyidina Ali, mun kaya itu aku akur banar. Mun dijuali 100 dirham bahutang, nah, ditukari oleh Sayyidina Ali. Ulihnya orang hutang. Nah, jadi ditukari oleh Sayyidina Ali, ditukari unta ini 100 dirham bahutang. Nah, dibawa. Lalu jar kita dibawa unta tadi nang ditukar tadi bahutang 100 dirham. Nah, di tangah perjalanan pulang ada seseorang orang sugih lah bahasa kitanya. Malihat Sayyidina Ali ini membawa unta saling bagusan. Lalu kaya apa? Nah, urang nang sugih ini malihat kapingin. Nah, artinya, wih, bahasa kitanya, unta ini langkar banar nah. Kaya apa? Dijual lah. Ini. Ujar Sayyidina Ali, aku gin manukar bahutang tadi. Nah, 100 dirham bahutang. Nah, jadi ujar nang marawa nang handak manukari teh, kaya apa mun aku manukarinya? Aku aja lah. Berapa garang wani? Nah, jadi ujar, kutukari nah unta pian tu berapa? 160 dirham. Kaya apa? Malapas kah pian kada kah? Nah, tukarannya 100 kan bahutang jua. Ya lah, ada nang manukari 160. Berapa hujung ada ya? Hujung ada ya lah. 120 gin dilepas sudah. Nah, ayo haja Sayyidina Ali, mun pian hakun manukari 160 dirham. Nah, 100 dirham tadi kawa babayar unta tadi bahutang ya lah. 60 dirham tadi kawa dibawa bulik. Nah, dibawa bulik, Sayyidina Ali mambawa bulik. Nah, batahur hutang 100 dirham, nah, 60 dirham bahujung. Nah, dibawa bulik ka rumah. Nah, bekisah takajut ai Siti Fatimah, bahasa kitanya nih, banyak banar bulih duit. Tadi ya kalau dijual tapih itu harganya berapa? 6 dirham, kenapa maka bulih duit banyak? 60 dirham. Nah, kebetulan ada di situ mintuha Sayyidina Ali, yaitu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dikisahakan lawan Nabi. Nah, kaya itu tadi kejadiannya nih. Kadada nang dipamasak nih, pulang ka pasar jual tapih ya 6 dirham. Nah, lalu ujar Rasulullah, ikam mana bakisah, aku kah nang mangisahakan lawan ikam? Nah, ya Rasulullah tahu. Nah, jadi ujar Sayyidina Ali, kada, pian aja nah, ayo napa. Nah, jadi ujar Nabi, nah, wahai Sayyidina Ali, nah, ikam tadi tulak ka pasar bajual tapih 6 dirham. Kamudian di tangah jalan, nah, ada urang manjuali unta. Apa? Kamudian di tangah jalan ada urang nang maminta-minta, ikam barii 6 dirham tadi, padahal ikam parlu banar. Ya lah. Nah, kemudian habis sudah. Kemudian di tangah jalan, ikam tu ada batamuan urang nang mambawa unta. Nah, inya handak manjual untanya, hakun mahutangi lawan ikam. Berapa manjuali? 100 dirham tadi. Nah, untanya tu saling bagusan. Nah, itu Sayyidina Ali ai bahasa kitanya nang manjuali unta tuh, itu malaikat Jibril. Nah, lain pembelantikan lain. Nah, imbah itu pulang, nah, ikam mambawa unta tadi. Nah, ikam manukari bahutang 100 dirham. Ada pulang urang nang handak lawan unta ikam. Nah, nang kadua itu manukari berapa? 160 dirham. Nah, nang manukari itu nang urang sugih tuh, itu adalah malaikat Mikail. Nah, lain pulang. Nah, dikira tadi urang pembelantikan biasa aja. Nah, Mikail tahu hal Mikail. Apa tugas Mikail? Memberi rezeki. Hah? Memberi rezeki. Memberi rezeki. Ya lah. Nah, menentuakan, menurunakan hujan itu Mikail. Bahkan menentuakan dalamnya sungai, dalamnya sumur, dalamnya laut berapa titik. Menentuakan rupa manusia di dalam parut. Ini putih, ini hirang, ini mancung, ini pisik, ini bungas. Itu Mikail ampun urusan. Kita sponsornya aja. Nah, ya. Nah, Mikail. Jadi Mikail manukari itu nang kadua itu ujar Rasulullah. Mikail manukari 160 dirham. Nah, ikam tahulah, ujar Nabi, unta tu nah, unta nang ikam tukari, unta itu adalah unta surga. Hah, cucuk ai Sayyidina Ali asa kada bisa malihat. Kapingin, ya kalo. Nah, dan ikam tadi, nah, 60 dirham mambawa bulik, ya kalo. Nah, ikam ada kalo tadi di tangah jalan, ujar Nabi. Nah, ikam bajual tapih 6 dirham. Nah, lalu artinya nang 6 dirham tadi ikhlas ikam bariakan, itu Allah gantiakan. Satu kabaikan itu berapa gandanya? 10 gandaan, itu so paling sedikit. Jadi 6 kali 10 berapa? 60 dirham. Nah, ini ikam ikhlas, itu gantiannya 60 dirham. Nah, dan aku habarakan lawan ikam, ujar Nabi, nah, bahwasanya bini ikam, nah, Sayyidah Fatimah itu adalah pemimpin, salah satu pemimpin wanita di dalam surga. Nah, dan bahwasanya anak ikam Sayyidina Hasan dan Husain itu pemimpin pemuda-pemuda ahli surga. Nah, ya Allah. Nah, jadi sadakah tadi. Nah, satu kebaikan itu dibalas berapa? 10 gandaannya. Nah, itu nang langsung. Nah, ini bisa aja kada langsung, kaina kita basadakah tu pabila-bila kah balasannya. Ya Allah, coba kaina buktiakan nang kaya itu. Baduit di kantong umpamanya berapa? 10.000 lagi. Amun pacang dibelanjaakan karaya, coba pang habisakan, bariakan siapa kah? Hadang ha kaina, hadang ha. Ada. Nah, kita kada wani. Itu harganya. Kada wani. Inya Sayyidina Abu Bakar tu lah beberapa kali sugih sidin. Ada sidin tu dibariakan harta habis sampai sugih. Imbah itu sugih pulang. Nah, itu. Luar biasa. Itu sifat sahabat tadi, ini kita. Sedikit lagi nah. Biasakanlah bersedekah secara rahasia, karena sedekah rahasia itu dapat meredam murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu bagus banar jua. Memiliki pahala 70 kali lipat di atas sedekah secara terang-terangan, serta menghindarkan diri dari riya yang senantiasa menggugurkan pahala. Nah, apalagi sedekah tu nang rahasia, nang urang kada tahu. Bahasa kitanya, sadaqatus sir itu satu gandaannya berapa? 70 kali lipat daripada sadakah biasa. Kalau sadakah biasa tadi 1/10 aja. Tapi kalau sadakah nang sembunyi-sembunyi, nah, kita ni misalnya memberi urang, urang nang lain kada tahu, bahkan boleh kita tu nah, umpamanya kita ni lah, ujar ulama tu nah, di dalam kitab I'anatut Talibin tu, kita ni memberi urang duit, boleh aja kita bepadah lawan urang lain tu, aku ja handak bayar hutang lawan Muhammad nih. 1 juta misalnya unjuk duit nih, padahal memberi lawan Muhammad tadi, dikira urang dasar bebayar hutang. Nah, supaya urang kada tahu, itu boleh jar sampai kaya itu. Nah, kawan ni burukakan, ya lah, nah, bepadah bayar hutang padahal memberi misalnya. Nah, itu sampai kaya itu tu boleh. Nah, jadi urang-urang bahari itu ada nang diandak di muka lawang, ya kalo. Nah, supaya kada tahu tadi nang memberi tadi, itu gandaannya luar biasa. Atau bersedekah tadi inya hinip haja, sunyi haja, kada di-upload-upload kada jua. Nah, biasa haja, tahu haja nang tahu, Tuhan tahu haja. Tuhan Maha Melihat, jelas Tuhan Maha Tahu. Nah, itu benar-benar itu masing-masing aja tu lah. Begiringan tahan kadanya haja lagi. Kita baru bekisah kada tahan. Nah, bila kawan nang kaya itu tu, wah, harat banar tu. Nya Tuhan kena bisa haja memuliakan. Urang tahu haja kena akhirnya. Nah, itu 70 kali lipat. Nah, itu memadamkan murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bagus banar urang nang ditolong, apa, nang kawa basadakah tu jar kita, berarti inya ditolongi oleh Allah. Nah, karena kita tu kawa basadakah, itu jar 70 saitannya nang di tangan kita nih. Mangarasi, unjuk kada, unjuk kada, kada. Nah, 70 tadi. Banyak kada di sini nah. 70 cakanya kalihatan muka siapa. Nah, jadi bilanya kawa, pamurah, ditolong oleh Allah Ta'ala, kawa manyarungkam makan nang 70 tadi. Ya, amalan nang nyata ditarima kan tiga, ya lah. Salawat nyata ditarima, ria. Nang kadua istighfar. Ya lah. Istighfar tu mangakui kalau bahwa badosa, nyata ditarima Tuhan. Tuhan katuju banar. Nang katiga sadakah. Walaupun urang basadakah tu ria, ria, baagak, ya aku tahu lah, ya aku nah. Nah, itu hilang pahala sadakahnya. Tatapi urang nang manarima ni kaya apa? Urang manarima ni baambu-ambu kasukaan. Itu pahala nang hanyar pulang. Kan mas nyata kalo, nyata ditarima sudah. Apalagi amun ikhlas, mulai maunjuk kada marasa saurang. Aku ni kalaluan banarnya haja. Aku ni kada harat nang manarima nang harat. Inya nang manolongi aku ni jadi bapahala. Itu kadada kisah lagi. Nah, kalau misalnya urang panyadakah tadi, urang nang pamurah tadi ria, ya kalo, inya misalnya baagak, hilang pahala sadakahnya, tapi pahala gembiranya nang manarima tu kaya apa? Urang nang manarima tu nya gembira, ya lah. Walaupun misalnya bamamai sidin unjuk, bantas sana ikam aja. Ini, nah, urang himung haja. Ujar nang manarima ni kita katahuakan haja sidin teh, bamamai-mamai tu, tapi sidin kaluar kaina. Nah, himung urang tu nang manarima, walaupun pahalanya kadada pahala sedekahnya, tapi pahala nang idkhalu surur ala qalbil mu'min afdalul a'mal ba'dal maktubah. Mahimungi hati urang nang baiman, himung kalau diberi duit, diberi napakah, ya kalo nang katuju tuh, itu lebih afdal amalan setelah nang wajib. Nah, apalagi ikhlas pulang luar biasa, kaduaan tuh pahala sadakah, pahala mahimungi urang pulang. Mudahan kita kawa bagamat ya Allah. Taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hanyar handaknya engkau bersedekah setiap hari walaupun sedikit. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan dapat ilmu manfaat. Nah, mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa guru-guru kita dan tetangga kita muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan kita semua dipanjangkan umur, disehatkan badan, dikabulkan segala hajat dunia, dihindarkan dari segala bala bencana dunia dan akhirat. Anak keturunan kita, juriat kita, minantu kita jadi anak yang saleh dan salihat. Mudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melaksanakan ibadah haji dan umrah ziarah makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.